hi Hunthar lấy ta hniam khania jing lam da red vel nia tu na hian hei ata hniam sa khom mai a motor lian tam phei chon angai na om lo ni na langa tampo khu ta tha hniam na sa mai a chon khu lai po khu athunga sa mai ni motor po tluk pat a hlom khop mai ai ko kula youtuber pakhat lom ve boka nal po nala ni hei jing lam ani a chuan Indian log daw nga ang kalma daw ito po nga ang traffic exam na sa doon na mo ay kaholam ani a dahil sa pakat sawa niya traffic exam nasa kanding ray diyaw at sawa lang tanton din ray nga ya insu are may mga tsuk lang hintambok siya motor tampo ay motor titampo dyan to nakadin na punahi apaw daw bang yan ano nin tao na pup trina hiyam motor yan daw tanton mo hilay hi aw ne me ma motor bangsang lo dan chon tu pa long khop me a hi kan te po he boy me a trailer po an pai chon me ni chuan oi tan kan zam na sa khop me a chu bang chuan lo jing lo de ula kal do ni chon kal ma de te po nga yang ta hian na sa khop me a la siam nan thok mek bu ka ni ne. Yeah.